Salom, horas madihita saluhutna di hamuak kadamang dohot dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hatan ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran mu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabe jamita di minggu pasapulutuluhon dung Trinitatis di tanggal 3 September 2020 imana tersurat di 2 Korin 8 ayat sada rodi ayat pitu dohot topik minggu mangurupi sian nasa haholongon melayani dengan kasih. Hujahama dihita tapai hutiuk ma di bagasan rohat tabi. Alai hupabotoho kami matuhamu akadongan asini rohani debata na nilehon nai tuaka hurian na di Makedonia. Ai atik pe di bagasan pangujunan dohot hapor suhon godang nasida di horhon halalas ni rohan nasida na sumurung akup ni suko ni hinapugus nasida do habasaon na lumodi. Uhati dakodo naung dilehon nasida nasa natarpatu pasa. Lobi tahe sian guguna. Jala sian lomonado. Gugudo diapoi nasida hami jala dipangido asini roha. Ima nanaing gabe parsidohot mangurupi aka nabadiai. Jala gumudang sian nahuhirim hami. Tung dirina do dilehon nasida perjulu tutuhani. Dungi tu hami. Mangihuton lomoni rohani debata. Gabe huapoi hami si Titus asal laos di paujung di tonga-tonga muna ulaun asini rohaon. Songon naung pinukanay. Alai songon hasurunga muna di nasaluhut, di haporsiaon, di hata, di parbinotoan, di nasa haringgason, di pakaholongi muna di hami. Naing songonima hasurungan muna nang di ulaun asini rohaon. Ima hatani Tuhata. Di hamuak kadongan saha porsiaon, tutu nasomal jalan na biasa do anggona mangurupion. Terlebih moluadong di ibana ati. Jadi moluadong taida rupani mangurupi dongan na aladong di ibana biasa do ikan. Dohonon ni halak do tusi toema. Nadong do di bana asaulo mangurupi. Ibo puang naswadong do maningaha. Sa ibuhado bahenom mangurupi iba pe siurupad do. Liper na mabula pe swadong ninna mamuse. Gabilam tabba ngirima bigi urupani. Dus dui songon na marsilehon-lehon adong ma anak ni pananggana 5. Dungi di lehon ma tu tetanggana sada. Buasa di lehon ay di itong ibana, molopola ibana memelihara na limay, nga rugi dihilala mga lehon mangana. Ay nung nga oluan non si panganon ni baladyo ni 2 halak. Jadi daripada rugi ibana, gabi di lehon ma sada tu tetanggana. Contoh majui rupa ni. Nian, dak persuadaon, saya adong do siya tonga-tonga ni hita jolmaon, adong do pedi ibana, tongdo sora rohana mangurupi. Lapatan na rupa ni dang jaminan ha adongoni gabe olo mangurupi. Idu asa gabe adong namarguar si huli manggingate. Doho namarguar si gotil monis. Uhama manggotil monis. Ala ni me na rupa ni. Nagabe luar biasa ima molo olo do mangurupi atik pe sian keadaan na manang sian sinadongan na sasitong na siurupad do ibana. Danga dong niad di ibana. Napugus do ibana dohonon. Tongon mangadupi pangujunan dohot hapor suhod do ibana. Alai nak pesongoni radido rohana mangurupi. Odo na luar biasa. Sianot taida jiwa mangurupi manang rohana mangurupi dada ala na suksuk di ibana.
Justru sian keadaan na hurangi do ibana rade mangurupi. Omma na luar biasa. Boha, adong dope jupang nasongoni, adong. Jala ido natajaha di trupukon, radido huria Makedonia mangurupi huria na di Jerusalem. Atik pe huriaon sa sitong na secara keadaan sirupa do nasida. Lapatan na dada ala nasuksuk di nasida, asa gabi olo mangurupi daw. Tabereng madido di ayat 2. Ay atik pe di bagasan pangujunan dohot hapor suhon godang nasida, di horhon halalas ni rohan nasida na sumurung, akup ni suko ni hinapugus nasida do, habasaon na lumobi. Selagi dicobai dengan berat dalam pelbagai penderitaan, sukacita mereka meluap, dan meskipun mereka sangat miskin, namun mereka kaya dalam kemurahan. Atik pedi bagasan pangujunan dohot hapor suhon godang nasida, dada gabe pangabati i lahu mangurupi donganna. Nang pedi bagasan hapugusun nasida dang morulas ni rohana mangurupi huriana asing. Bahkan gugudo diapoi nasida aposteli, asa parsidohot nasida di ulaun asini rohai, mangurupi aka donganna nabadiai. Ido na taida di ayat opati. Tutu gabe tubu do suku-suku di roha, wasa bui huria na di makadiuniai patu pasongoni. Do dasarna. Hape suadong di nasida, napugus do huriai, alai rarohana mangurupi. Do mabahene. Hamwa kadongan, tutu na parjulu, wasa bui huriai patu pasisongoni, na parjulu di lehor rohana. Terbuka rohana. Odo na parjulu. Dang artana manang hepeng na parjulu di lehon. Rohana do. Taingok maon. Akasi lehon-lehon na borhasyan roha, dang makuliti mga lehon na adong di ibana. Dakiay rupani maretong-etong. Suaksongoni do ng pangurupion, tung laos tapak sa iba na mangurupi ang goso di lehon do rohana, gabi keterpaksa ado yan no sudi. Dus dui doho na marsilehon-lehon. Laos tapak sa iba na mga lehon, ang goso siya rohana do, gabi madabu dui, tu nasutarjua. Lapatan na gabi terpaksa. Idwa sa dido Apostel Paulus di jolo ni trupuk taon, di 2 Korinsia ayat 7, ganuk ma niot jarni rohana. Unang masian muruk manang sian nasutarjua. Ay di hahulongi debatado na las roha mga lehon. Hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hatinya, jangan dengan sedih hati atau karena paksaan. Sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. Huhilala dakolan marsilehon-lehon, doho na mangurupi ikon borhasian roha. Sudi ulaudo iko siya roha. Molodang gabi hurang denggado. Molo si pangano rupani gabi hurang tabudo, tabayak ko manuaing molo dilayani hita secara terpaksa. Lau maju hita rupan itu restoran, dilayani mahita bukan dengan hati. Hita pedak tabu pakilalat tadi sih. Jadi huria Makedonia, rohana do parjulu di lehon. Las rohana sida mangurupi, atik pesiurupan nasida. Alani las ni rohana, gabe di desak aposteli, asa dipadoho nasida di ulaun asini rohai. Juk rohana molodang doho nasida. Anggunwaing nungatung maul jupang ra. Maksudna dang naswadongat maul jupang nasongoni. Dakola pribadi. Akahuria pe bakol do mangurupi dongan nahuria. Dada naswadong di huriai. Molo taida rupani balga-balga do saldona. Alai matua pugus do didok nasida. Adong donyan haimha huria mangurupi huria. Alai hola dijudul namai jujut. Napadua kon bahasa bui huria Makedonia patupai. Napadua kon alalas rohana. Sukacita mereka meluap. Ido didok di ayat 2. Dang balik-balik neng juk rohana, sugo rohana, daw. Adong madisa de huria ina nama balu, tunga pala makirim ibana ronyan padita tujabuna.
lasir rohaku moloro padita tu jabuku ninna ibana tu donganna. Sai songon na pabua hurupani nasuheado pero padita tu jabuna moloro padita itu jabuku ikon hosea manuk allangonna ninna ibana. Ala na pugusido ibara ule aning asa dang oloro padita itu jabuku ninna di bagasa rohana. Atik pehola di rohana doi. Datuk songonia kapadita mamiliti jabu ni ruas sitopoton nate. Dalam molo tungadokpe nasongoni hulala oknum doyate. Tek ma sian nasupanaga ni inangon toho matuturo padita itu jabuna. Ibana petar songgot lacir rohana. Dakolan angan-angan HP nanidok nai. Didok na tua-tua ma masuk padita itu jabunai. Didok mahudul satokin di tonga. Di ruang tengah maksudna. Di soma juamang satokin. Ninda marupani madok padita. Roma padita madok tu inangon. Unak pula repot inang. Satokin dua atar ninna. Hapi yang gue dibagasar rohani padita mangam manian. Dah ngamang satokin jo ninna rupani ina tenuse. Lau ma inangot tupudi tu dapur tupudi-pudi. Dibereng macam bena na tinggal hola sedenai nama. Ipe nama lua sia bodil namai. Sai di panot noti inangom macam benai. Naing siaton na dunian asa adong panganon ni padita. Alai lungur rohana. Ala holani nama manukna. Las rohana alai laus lungun pakilalan. Campuraduk madi bagasar rupani. Roma inatom madok tu jabbenai. Ngaro bemisangi. Alangon nama ho. Sai ima. Didok inato rupani. Sai hirana mangadung ibana. Roha terbigi paditai hatani inaton. Diripu paditon natutu arong misang. Dia nang misang asa watuk ni napat dito marupani. Roma inangi mado daw nga ma. Hata-hatak ku dui nin na matupad dite. Nalas doro hakku di haroro munon. Nungaliling say huhasi holi ro padita tu jabuku. Hapeto horo amang nuay. Lacir ro hakku. Nin na inangi marupani pabotoho las ni rohana. Baholan itu tu gabe hiramisak padita yate. Hamuak kadongan sahapor siaun ikos sailas dorohata terlubi laho mangurupi unang moho pati moho rohaku nanginna bida do na moho doho nalas napatuluhon adong kerelaan hati radi parsidohot ido di ayato pati adong kerelaan hati molo di Efesus 6 ayat 10 sahatu 20 kerelaan odo salah satu senjata manang perlengkapan di hala Kristen mangadupi portibion doho dinalaho borhat mamaritaho berita nauli di Efesus 6 ayat 15 lebih tumakas di dook marsipatu mapak muna laho makaringgason berita nauli pardamiani kakimu berkasutkan kerelaan untuk memberitakan Injil damai sejahtera. Lapatan na songon sipatu do kerelaan od dihita. Buah mana somar sipatu ati. Sipata may si songon na alang-alang tadi gihon si majujak te. Alay mo lo ngamar sipatu. Tabado ringgas na. Songoni makerelaani di bagasan ngulutaw. Lausino na tayo dan waing di bagasa trupukon adong kerelaan di hurian na di Makedonia asa parsido di ulaun asini rohai. Sianon ma gabita atusi molo naing tutu akka pangurupio ni manang pelayanan ni ikon adong do kerelaan hati. Anggodang gabi keterpaksaan doi sudi. Pelayanan apapun itu harus dibarengi dengan kerelaan hati. Napaupaton nyojar ni holong ni roha melayani dengan kasih. Jadi toho songon na ni topik ni mingguta di bagasan mingguon. Buasa boi huria Makedonia patupa pangurupio ni atik pe pogos nasida, atik pe di bagasan pangujunan nama caiborak nasida, tutu alamian nasida di bagasan holong ni roha. Kasih itu berkorban, bukan mengorbankan. Akan nabor hasian holong ni roha, nyojar ni holong ni roha, sai patupaun ni ido lubisian guguna. Didok di ayat tului,
Huhati dakodo naung dilehon na sida nasa natar patupasa lobi tahe sian guguna jala sian lomona do ido dido aposteli lausoddo nang soso-soso tuhita nio jar holong ni rohama molo tapatupa akka pangurupion unang ma alani an dohot alanion. Jadi tohodo nanidok ni amani huriai seorang bapak gereja yang bernama Agustinus mengatakan ama et fac vis nebana. Mulailah dulu dengan kasih. Jika kasih sudah ada, maka lakukanlah apa saja yang engkau kehendaki. Atong selamat melayani mahita di sudi. Selamat patupa pangurupion tuaka nahumalia kita dohot tuaka natahakolongi. Amen. Martangyang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam no kubigi hami pasu-pasu mai jala paurat to di bagasan rohanami bi. Asa di parbiho katami parbuena dinggan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.